ХӀокху 15-ери, хӀокху Севмашкери, хӀокху агӀо Серноводск вай, хӀокху агӀо йолу районашкара иштта голосовой юхӀар йоуьйтуш, КадыровгӀара шарахь цӀа доуьйтуш долу хих ахча хьа ца делла аьлла, нах хи доцуш, валлахӀи, со цӀа веъна ву кху цӀа. Шоке ву со, нах хи доцуш биссина, мала хи, кружка мала хи йоцуш, инзара хьал ду кхузахь дерг, хи кхоьхьуш болу нах сеца а бина, полностью машенаш хьаяхна, хи ца кхехьайта. Адам вообще хи а доцуш, хьагалла гордахна, хӀун хих хьало боху, хууш дац хи, ахча. Кхузахь догӀуш хи а дац, вообще со цӀа веанчу баттахь цхьа шовзткъа диъна кхузахь хи. КадыровгӀара кхузахь чӀогӀа шайн республика тайина, шайн ден дакъаяхийтина республика сийна цӀейна бохуш долу хьал дуй, и вообще бакъ дац шуна цӀахь дерг. Шайн ма-хуьллу даже хи дуй, адамийн молуш долу хи, хих лакъ лаьцна ахчанаш доьхуш бу шуна кху цӀахь. Шайн даа агӀо гӀо долчо а дӀасаяхьийта йиш йолчо а хӀара голосовой хӀокху йолу пачхьалкхах, Европах, массанхьа дӀасаяхьийтара аш, инзара тӀаьхьабиссина болу хӀара кхо-виъ миска нохчий хьийзош ву шуна кхара, хи ца луш, хи ца латтош.